Хос эһэм Жирков Семен Петрович 1915 сыллаахха атырдьах ыйын сүрбэ биир күнүгэр Бырдьакы сайылыгар төрөөбүт. Кини Нам сэттэ кылаастаах оскуолатын төрдүс кылааһын бүтэрбит. Эһэм 1937-38 сылларга национальнай байыаннай оскуолаҕа үөрэнэн сержант званиетын ылбыта. Төрөөбүт-үөскээбит Намыгар тахсан 1939-41 сылларга байыаннай оскуолаҕа начальниктаабыта. Ол кэмҥэ Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыт. Киниэхэ байыаннай кэм саҕаламмытыгар бронь биэрэн салҕыы үлэлэтэр былааннаахтар эбит. Ону эһэм бэйэтэ бэйэтигэр бэбиэскэ сурунан, биир бастакынан 1945 сыл от ыйыгар сэриигэ барбыт. Семен Жирков сэрии сылларыгар өлүү икки түбэлтэтиттэн тыыннаах ордубут. Уон тохсус хайыһар биригээдэтигэр киирэн Ленинград, Москва, Новгород хайысхатынан сэриилэспит. 1943 сыллаахха олунньу сүрбэ үс күнүгэр Ильмень күөлгэ кыра саха норуотугар улахан охсуулаах, өйтөн-санааттан үйэ-саас сүппэт ынырык кыргыһыыта буолбута. Уон тохсус хайыһар биригээдэтэ олунньу сүрбэкки киэһэтигэр мууһунан күөлү ортотунан туораан, уҥуор сытар стратегическай суолталаах суолу быһар сорудах ылбыт. Бу кыргыһыыга үһүс өлүүнү мүлчү түһэр, улаханнык бааһырар, уҥа өттүгүн уҥуоҕун баһын үлтү көтөн, буулдьа быттыгынан тахсыбыт. Семен Петрович госпиталга өр сытан эмтэнэр. Онтон төрөөбүт дойдутугар 1943 сыл сэтинньитигэр эргиллэн кэлэр. Ол туоһутунан Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх ордена «За отвагу», «За боевые заслуги», «За победу над Германией» наҕараадалара буолаллар. Кэллим, кыырыктыйбыт Ильмень күөлгэ. Кэллим, улуу Новгород куоракка. Дорообо, Ильмень, дорообо, Новгород. Мин кэллим эһиэхэ, ис сүрэҕим аймалҕанынан, ийэм, аҕам долгуйуутунан. Мин кэллим, сайылык эбэм ахтылҕанынан, санаам оноом утатыытынан. Мин кэллим, хомурах таптаан хонуктанар холус ыраах дойдуттан. Мин кэллим, дьүкээбил уота күлүмнээх дьикти хоту дойдуттан. Мин кэллим, үрүҥ хара түүлээх, үөрдээн үтүрүһэн үөскүүр үрдүк аар тайҕа дойдуттан.